Hello my beautiful people, mumeze mute, mumeze fresh. Ewana nizere ko mumeze neza, nizere ko ibintu ari umutekano, ari amahoro ahantu muri agiye atandukanye. So twagarutse rero muri wa mwanya wacu w'amakuru y'imikino, amakuru twagiye tubamenyereza kabisa from Monday to Sunday, mbandi hano kabisa kugira mbagezeho ibiba biri gucicikana hirya no hino ku mugabane w'Uburayi, cyane cyane tugenda twibanda mu Bwongereza. Murabizi ko Premier League is the best. Muri aka kanya rero Premier League isa nkaho iri pause cyangwa dutegereje umunsi wo ku cyumweru ubwo Premier League izabirangira. Ejo habaye match y'akasamutwe, match ikomeye cyane, match yahuje ikipe ya Tottenham Hotspur, ikipe ya Manchester United. Zose zaragiye ziraflyinga, zurira indege zigenda muri Espagne, ziragenda aho biti Bilbao, ziravuga ati uyu munsi tugiye gukina finale ya Europa League. Najya mvuge ko Manchester United kuva iyi tournament yatangira yari taratsindwamo game nimwe by the way. Despite yuko aya makipe yose yararwaye, yararembye, ari mu bitaro, aya makipe mu Bwongereza yakubitwaga umunsi ku munsi, kuko nk'ikipe ya Tottenham yari ku mwanya wa 17 ibura imyanya 2 gusa kugira ngo ijye mu ciciro cya kabiri. Manchester United nayo ntabwo yari iri kure, yari iri ku mwanya wa 16. Yari amakipe akurikiranye nk'imanga kabisa, niyo rero yagiye aravuga ati tugiye kwihwanira. Mbere y'uno mukino nayo nababwiye ko ikipe izatsinda ino game izakina Champions League next season. Nuba ikipe sitwa Europa League itibonetse cyo kujya muri Champions League. So Manchester United yagiye ku kibuga ibizi neza ko nitsindiye umukino, ibyo kuba iri ku mwanya 16, ibyo kuba yaragize season mbi bizayiha itike yo kujya muri Champions League. Ariko Manchester United yatubabaje rwose kuko kuri iri joro habaye ibintu bidasanzwe cyane mu gihugu cy'Ubwongereza. Hari umukungugu uteye ubwoba, hari ivumbi, rya vumbi ryarindi bita karabutaka nkuko muri kubona ku mashusho. Bagifungura icyumba kibikwamo ibikombe, bafunguye hatasoka ivumbi ryakasamutwe. Tekereza ko Tottenham yaherukaga gutwara igikombe mu mwaka wa 1900 bakibara mu 1900. Uyu munsi wari umunsi udasanzwe ku bafana b'ikipe ya Tottenham. Simbizi nimba mu Rwanda bahari, nimba bahari shout out kabisa kuko mwari hanganye bihagije. Ikipe ya Tottenham yari yarabaye banta, ariyo kipe izwi nka itagitwara igikombe, yarasimburanyije abatoza, yaragize gute, ariko bikarangira nta gikombe twaye. Ikintu gitangaje n'ukuntu iyi kipe yagiye gutwara igikombe cyayo cya mbere ikagitwara icyambere Manchester United bro. Ariko ubundi muzi ikipe ya Manchester United ndi kuvuga hanga ni ikipe ifite Champions League 3, ni ikipe ifite Premier League zigera muri 20, ni ikipe tuzi nk'ubukombe bukomeye cyane, ariko kuziga kubitwa na Tottenham bro kuri finale nakasamutwe. Iyi kipe ariko byatangiye kare by the way, byatangiye uyu mutoza wabo Amorim bamwimitike y'aba staff biwe. Hari abakozi bo muri Manchester United binara breaking hano kuri YouTube channel, nimba utayakora subscribe, hari ibintu byinshi ncikwa. Mbere y'uno mukino habaye agatendo kuko ikipe ya Manchester United itashobora kwishyura tike z'abakinnyi za bamwe mu ba staff bari buze guflyinga bajya muri Espagne. Umutoza wabo Amorim aravuga ati nari bireka nikore ku ikofi mbategere bagenda. Arabategera na booking ya hotel byose arabyimenyera. Iyo ntago ari courage ku bakinnyi, ntabwo ari courage kuri abo ba staff, iyo ni découragé ku ikipe nka Manchester United. Kuba mufite stade mutabasha kuriforma stade, baba bari mu kiganiro n'itangazamakuru bakabona imvura n'ibiguye, amazi atangiye gutonyangira abanyamakuru bagatangira kwigiza ama mikrofone yabo ngo adapfa. Ku ikipe nka Manchester United bro, ibyo ntago bibaho, ibyo ntago bibaho. Ikipe ya Manchester United ukajye ku baherwe bayo Glazers, iyo uzanye rero noneho abaherwe babo bimana amafaranga, niyo bayatanze bayatanga nko kwikiza. Ikipe ya Manchester United ntago ibintu byose byabaye rwose byanunguye habe na gatoya. Abantu benshi baravuze ngo this is the worst Manchester United team ever existed. Nta kipe yigeze ibaho iri shambles nk'iyi Manchester United, nta yigeze ibaho. Iyi niyo Manchester United dufite iri shambo. Yagiye igura abakinnyi nka Bazirkize, iragenda igura abakinnyi nka Bazaniolo, igura abakinnyi nka ba Mason Mount, igura abakinnyi nka ba Garnacho. By the way, nyivuga kuri Mason Mount, ikipe yamukuye mu ikipe ya Chelsea. Abafana b'ikipe ya Chelsea bo mu mwitonzo gatoya, ikipe yacu turayigarukaho mu kanya. Uyu munsi mu gasanduku k'amafaranga cyangwa kuri konti ya Chelsea hagiyeho miliyoni 3, 3.5 million euros.
kuko uyu mujama ngo ni Mason Mount asinya kontra muri Man U, hari harimo clause yuko naramuka akinnye finali yo ku mugabane w'Uburayi tuzabona izi note. So ibyo rero biri mu masezerano bigomba kubahirizwa. Uyu munsi izo note zagiye kuri konti ya Chelsea. Ako ni akantu kamwe abandi banyamakuru batababwiye mbagira ngo mbatemo. Uwo bita Ange Postecoglou agisinya mu ikipe ya Tottenham nawe yaravuze ati ngewe bundi ntago nyatsinda muri sezo yanjye ya mbere, sezo ya kabiri niho ntwara ibikombe. Mu makipe yose yagiye ajyamo nuko yagiye abikora. So bari bamwiteze rero kuri iki gikombe kubera ko yarabivuze, kandi bivuze ibintu imbere y'itangazamakuru biba biri on record, baba babifite. So ako ka video rero bagakinnye muri interview ye ya mbere basanga koko yigeze kubibabwira, ntibabyitaho kuko bazi ko Tottenham itagitwara igikombe, ariko Ange Postecoglou yaberetse ko ari umugabo wo kwijambo. Igice cya kabiri cyangwa sezo ya kabiri ahise atwara igikombe na Tottenham. Ntabwo turi butinde kuri Tottenham kuko yahise yibonera itike yo kuzakina Champions League bitayigoye. Manchester United yo iri shambles. Ikintu cyonyine nakwibwira abafana b'ikipe ya Chelsea n'abaherwe ba Chelsea nuko ahantu tugomba gukuramo isomo. Tumaze imyaka 3 tudatwara igikombe, bivuze ngo nidukomeza kubigira nk'ibisanzwe biraza gutuma ikipe ya Chelsea nayo ijya mu gatebo kamwe nka Manchester United. We have to be careful, we have to be serious. Haba ku isoko, haba nyikivuga ibintu byo ku isoko, reka twite tunaryinjiramo kubera ko Manchester United yo ntago nayitindaho. Tuzayigaruka n'ubundi zakina na Aston Villa muri weekend. Ku cyumweru zakina na Aston Villa. Aston Villa zaza kubasura. Manchester United please, mwananiwe gukubita Tottenham, basi byibuze uyu mujinya mugende mu tura Aston Villa inyihera amahoro nzikinira Champions League. Kubera ko Aston Villa nizikabanyukanyuka noneho muraba murangiye pe. Singiye kubabeshya abafana ba Manchester United, ndabize murankurikiye, ariko muzakina na Aston Villa. Ntabwo mwambwira ngo mukuzwa na Chelsea, mukuzwa na Tottenham, mukuzwa buri muntu wese azarabakubita pe. Na match ya nyuma kweli mwihagarareho kabisa kuri match, kuko undi na system yo gukina mufite. Manchester United na system ubona baro zose bafashe bazijyana kwa Ahmad muramuzi ni kakana kavuye muri academy yabo, umwana w'imyaka 19 by the way. Imipira yose muyihereza Ahmad, yose Casemiro hereza Ahmad, Bruno Fernandes hereza Ahmad, kuko niwe muri Manchester United ushobora guholdinga baro agacenga akinjira muri box akaba yashota agakiriya chances. There is nobody else. Kandi aba bajama baspendinze amafaranga mutajya mu Manchester United ntago yaspendinze amafaranga. Gusa kuyivuga iyi Manchester United yagutwara umwanya w'ubusa. Reka twigiye muri Chelsea Football Club, ikipe y'i London, ikipe the big team in London. Cyambifana n'abafana ba Arsenal, ariko mugende mu kabati kanyu mufungure munyereke kino gikombe. Nimukinyereka ewana nzabaha salute. So reka twivugire ku ikipe iruta izindi zose muri London. Hari umukinnyi witwa Enzo Fernandez, our midfield. Twamuguze ubwo ikipe ya Chelsea yari iri gutangira kubaka. Murabizi ko iyi projet twayitangiye kuva zero mu mizi. Ikintu kibikomeza nuko squad yose yatwaye Champions League sezo ya 2021 nta mukinnyi n'umwe usigaye uretse umujama wacu muri academy Reece James, kapiteni wacu. Abandi bose guhera kuri ba Rudiger, guhera ku muzamu wacu Mendy, guhera ku defenseur bose out. Nubwo ngo ikipe ya Chelsea yatangiye gukora icyo bita rebuild ihereye kuri zero. So guhera kuri zero rero uyu Enzo Fernandez ari mu midfield. Ikipe ya Chelsea yagiye ku isoko na projet yo kuvuga ati tuzatugura best young players all over the world, abakinnyi bakiri batoya bafite impano zihambaye nibo tuzajya tuzana muri ikipe. Enzo Fernandez yari umwe muri abo. Tukabakubita kontara nini, kontara yakasa mutwe, kuko Enzo Fernandez yasinye imyaka 8 mu ikipe ya Chelsea, 8 years. Impamvu ndi kumuvugaho ni iyi, nukubera link muri iki gihe tugiyemo, mu gihe kuzajya mwumva icyo bita link zijya mu makipe, mwumve ngo Cristiano Ronaldo agiye muri Arsenal, mwumve muzamubibona ku mbuga nkoranyambaga, ariko nanjye ndahanga nzajya mbabwire ati ibi ngibi is impossible, kandi nzajya proving wrong after just like 2 weeks. Enzo Fernandez to Real Madrid is impossible. Ngiye kubivuga muri ubu buryo. Nkuko nambabwiye afite contract y'imyaka 8 muri Chelsea. Naga afite release clause. Release clause na amafaranga iyo muri gusinya contract muvuga ati ikipe nizigashyiraho 100
tuzahita tumujyana, nabyo kuvuga ngo muzanegosiya, ikipe izaza igashyiraho 100 tuzamutwara. Nta release clause afite muri Chelsea. Ikindi Enzo Fernandez ntago afite gupushinga asohoka mu ikipe ya Chelsea kuko aracyafite kontra y'imyaka 8 bro. Kontra izarangira muri 2031. Ikintu Real Madrid ikora ishaka umukinnyi nk'uyu nguyu, ubwo bashaka kugira bamugure, ikintu cyonyine gishoboka nukoza muri Chelsea bakadiringa na board ya Chelsea bakumvikana amafaranga. Mumvikanye amafaranga, Chelsea yaba ariyo boss kuko nta pressure ifite yo kugurisha Enzo Fernandez. Yavuga ati twamuguze miliyoni 120, okay, z'amayero, ngaho nacyo ni muduhe, twaramureze turamukuza, amaze kuba amacuba, twamukuye muri ligue iraho ngaho igwirirana, tumuzanye muri Premier League, muramukunze sava. Luka Modric ntago azaba hari mu ikipe ya Real Madrid the next season, yamaze kubasezera. So niba mushaka rero umusimbura mukamubona ari Enzo Fernandez mushaka gutwara, mushyiro miliyoni 200. Chelsea ifite uburenganzira bwo kubivuga gutyo. Miliyoni 200 harimo ba Enzo Fernandez bangahe? 2. Baziduhaye bakavuga ati ngizi desa, nkuko babikoze kuri Eden Hazard. Ewana Chelsea open to sell. Ariko mu gihe Real Madrid izana ya za kategori zayo zo kuvuga ngo tuzahenda amakipe, Real Madrid kunda guhenda amakipe, ntabwo igipfa kuri note buriya nikiteye. Mwabonye ukuntu yatwaye Kylian Mbappe imukuye muri Paris Saint-Germain, baramwirereye bakamuzamura bakamukora muri academy, aho kugira bamugurisha inote zigaragara bagategereza ko kontara yirangira bakamutwarira ubuntu. So niba bategereza Enzo Fernandez ko kontara yirangira bazamutegereza imyaka 8, ese Real Madrid izategereza imyaka 8 itubaka midfield yayo kugira kontara ya Enzo Fernandez irangire? You guys, ako kantu mujye mugatekereza. Guhera ubu kugeza muri 2032 Real Madrid yabigitegereje Enzo Fernandez. So Real Madrid se iri tayari gutanga miliyoni 200 nizo yatanze kuri Eden Hazard kugira itware uyu mukinnyi? Ibi rero abanyamakuru bababwira barababeshya, mushyire ku ruhande, baba bakiriya title kugira ngo nyine mwumve ko ngo byacitse. Ni tuvuga Enzo Fernandez no kuntu mu ikipe ya Chelsea ifatiye runini tugashyiraho Real Madrid ko yakora Real Madrid ikeneye mu midfield, birata byumvikana bitume abafana ba Chelsea bakirika. Ukuri nkaba ngushyize hanze. Enzo Fernandez ku myaka ya 23 sorry, nategeza ko kontara irangira azaba yujuje imyaka 30 n'ingahe, bazaba bakimukenese. Enzo Fernandez tukaba tugize gute tumuvuyeho. Abavuga ngo umushahara bamukubira 2, ibyo ni nta kibazo, ahembwa 180 by'amayero ku cyumweru. Madrid ishobora no kumana Des, ishobora no kumana Turuwasa na Caceres abayemo, ariko se icyo bita sign on fee, amafaranga uzahereza ikipe baremera kuyatanga? Icyo ni ikibazo cya Madrid. Reka twikomereze twigere kuri striker position. Chelsea murabizi ko ishaka umwataka, ibyo nta nubwo ari no kubeshya, nta nubwo ari no gukereya content. Chelsea ikeneye umwataka muri iyi season bidasubirwaho. So ibyo bisobanuye iki rero? If we have to sign a striker, we need to pay money. Dukeneye kwishyura inote. Murabizi nabasobanuriye ku kintu kijyanye na Chelsea transfer strategy, nuko tutagomba gusinyisha abakinnyi badusaba wage, badusaba ku breaking our wage structure, nuko dufite imishahara itarengwa y'abakinnyi bagomba guhembwa. So nimba Enzo Fernandez ahembwa 180, nimba Reece James ahembwa 25, nta mukinnyi n'umwe rero ugomba kujya hejuru ya Reece James. Reece James niwe mukinnyi uhembwa menshi muri Chelsea, 250k a week. Kongera n'aba bakora pamba bagenda bongezwa, ariko ndajya mubwiye ko umwataka tuzazana atazajya hejuru ya 250k. Ibyo bivuze ngo arandi makipe ashobora kuza ku isoko tugiye kwigurira umwataka muzima akahita mutwara. Kubera iki? Bemera kumuhemba amafaranga ari hejuru yayo tumuhemba. Ibi rero iyi structure yacu iratulimita ku isoko, bizadukoraho. Niyo mpamvu rero muzasanga ikipe ya Chelsea isi igenda ikigira muri Frankfurt muri Bundesliga, ikagenda kurebera umwataka bita Ugo Ekitike. Uyu mujama muri banga Ugo Ekitike aracyari mutoyi, afite imyaka 22, arusha nako Nicolas Jackson amusha umwaka umwe, ko Nicolas Jackson afite 23. So uyu mupeti rero afite
ntago narigiye ndeba match za Frankfurt rwose nabagiye kubabeshya, ariko nagiye ndeba some highlight, ikindi nkagenda ndeba statistic arizo ngira ngo mbazaniranga, kuko statistic nizo zimatarenga kurusha ibindi byose. Ubwo Ekitike afite ibitego byinshi deja this season kurusha Nicolas Jackson, kuko ugiye kureba wasanga afite ibitego 15, Nicolas Jackson umwataka wacu afite ibitego 10. So tuvuge ko amurusha icyo bita miss cyangwa ibitego yahushije muri iyi season, nabyo biri hasi cyane kurusha ibyo Nicolas Jackson yahushije ibitego 16, Nicolas Jackson yahushije ibitego 19. Uyu mupeti ni muremure, ashobora gutsinda ibitego by'umutwe kuko afite 1.89 mu gihe Nicolas Jackson afite 1.86. So ari speed, ari ugucenga, uburyo yitwara mu mukino, uburyo asomamo game, ararusha Nicolas Jackson, cyo nta n'umuntu wagishidikanyaho. Ariko ari muri Bundesliga nkaho Nicolas Jackson yaturutse. Nicolas Jackson we yakinnye yose zimwe gusa bahita bamuzana muri Chelsea. I don't know how it started, ariko by'umwihariko uyu mupeti bita ubwo Ekitike ari hejuru ya Nicolas Jackson. So yaza rero akaba rotation nziza kuri Nicolas Jackson mu ikipe ya Chelsea. Gusa tukibaza nanone ikibazo kigira kiti, ikipe ya Chelsea nanasoza by the way, ikipe ya Chelsea ikeneye umwataka uri kuri level ijya kungana n'iya Nicolas Jackson. Turi kureba ikipe itwara ibikombe, turi kureba ikipe ishaka gukina Champions League, turi kureba Chelsea ishaka gucompetinga for the titles bro. Nawe babwiye ko ikipe ya Chelsea tabarizwa muri Conference League, kwitabarizwa muri Europa League, tubarizwa muri Champions League. So uyu mupeti w'imyaka 22 muri squad dufite, kuko mutanyumva nabi, ikipe ya Chelsea ifite squad, dufite tarabro, kongero n'abakinnyi bazaza bajoininga. Namaze kubabwira ko dufite umupeti uzava muri Strasbourg, Andre Santos. Babwira ko dufite umupeti uzava muri Brazil, Estevao William, ni muwinga mwiza cyane kabisa, tuzagira igihe tumugarukeho nawe. Aba ni abapeti bazaza kongera imbaraga muri midfield. Nitugira amahirwe uwo bita Romeo Lavia akaguma ari fit, ibi biravuga ngo ikipe ya Chelsea zabiri tayari ikintu izaba ikeneye n'umwataka. So nonse uyu mupeti kuko niwo Chelsea ikeneye. Abafana b'ikipe ya Chelsea bose, abakozi b'ikipe ya Chelsea bose, kuva kukubora, kuva kuteka mu gikoni, kuva everybody is talking about Victor Osimhen. Even Victor Osimhen himself ubwe arashaka kuza mu ikipe ya Chelsea. Ariko ikintu kiri gutuma tutajyana inote ku isoko cyane cyane ko afite release clause ya $55,000. Twagiye tugura abakinnyi ba $120,130. Nosembe twayaguze Lukaku miliyoni zigera mu ijana, ni gute tutatanga 55 million kuri Victor Osimhen? Tukaba turi gutereta uyu mupeti wo muri Frankfurt, tutazi neza nimba azaza mu Bwongereza akabikora. Yego na Osimhen ntago arakina mu Bwongereza, ariko afite imbaraga, ni muremure, aburinga abadefenseur, umudefenseur umwatatse n'ingumi baraziterana aribi, kandi ibyo nibyo niyo mentalite dushaka mu ikipe ya Chelsea. So kuzana umupeti rero tuvuga ati mana dufashe rwose bizagende neza, dufite a proper proven striker uri tayari ushaka kuza mu ikipe. Ibi bintu bisobanuye ubuseriye cyangwa bisobanuye an serious business. Guys mumbwire, kuko mwese muranga mungurikiye, most of you guys muri abafana b'ikipe ya Chelsea Football Club. Victor Osimhen harabambwiye ejo ngo yahushije ibitego 24 muri iyi season, ngo atsinda 24. Ngo ibitego yahushije n'ibyo yatsinda, impamvu ahusha ibitego no kubera iki? Nuko nyine abarwanda ashaka gutsinda umupira n'umusumba, aritera agashaka uburyo yawukozaho, niyo bibona koko atawukozaho, ariko ararwana paka ashatse kuwukozaho. Baro yose bataye muri box ararwana ku buryo ari bukozaho ikirenge, wajya mwiza mutajya mwizamu. Ariko muri za cross zigoranye cyane ko nta n'amatara menshi afite mu ikipe, azamuha udupase turi finyore, udupase turi clear, nk'utwo Cole Palmer yamuha, nk'utwo Enzo Fernandez yamuha, Estevao zaba hari. Abo bose n'abakinnyi bazaba mu icyo bita easy chances, tapping, cross za Reece James zirindwa mubi. Ntabwo rwose azaba afite kurwana n'abadefenseur nk'uko abikora muri Turkey, azaba afite gushyira baro muri net, ariko kazi konyine tumusaba.
murambwira ngo uyu mujama nitumuzana amakipe yo mu Bwongereza napfuye, ariko se turi seriye. Icyo nicyo kibazo ngiye mfite. Ikipe ya Chelsea iri seriye, board ya Chelsea iri seriye. Iki nicyo cyerekana board iri seriye, kuko Roman Abramovich yagendaga for the best, ntabwo yatinyaga kugenda ngo avuge ati ewana nimba byanze Amerika mu mugarure hano, nimba byanze Fernando Torres niwe top scorer mu Bwongereza, niwe mukinnyi wa mbere uryoshye muri Liverpool, mumunzanire Stamford Bridge. Thibaut Courtois mumunzanire ahangaha, ndamushaka ahangaha. Ariko aba bajama dufite Todd Boehly tugiye kubatestinga kuri iyi sezo, kuko nta kintu batakoze, bari investinze, bashyizemo inote zabo, ariko ikintu dushaka final pizo. Ni naho ngaho ugiye gusoreza ikiganiro cyacu, ngira ngo mbabwire ngo mwakoze cyane kubana nanjye. Twarebye ibintu bigiye bitandukanye, twacemeye Manchester United ya muri Tottenham, ariko ndajya mbararikire icyo bita preview ya game ya Nottingham Forest n'ikipe ya Chelsea Football Club, match isobanuye sezo yacu yose, kuko iyi sezo izabivuze nothing nitudatsindiye ikipe ya Nottingham Forest. Izaba ari finale ikomeye cyane ku ikipe ya Chelsea, nkuko mubibona n'abakinnyi bariteguye cyane mu myiteguro. Murababona ba Moses Caicedo, murabona ba Cole Palmer, abakinnyi bose b'ikipe ya Chelsea bari tayari, bari very excited gukina match yacu hanyuma tuyitsinda, tubona tike yo kwikarifia mu ba big man, tubona tike yo kwikarifia muri big elephant, tubona tike yo gusinya twerekana ko we are the big team in London. Iyi tike yo kujya muri Champions League ni nayo izaduha agatuza ko kujya ku isoko tubwira abakinnyi iti muze tujye gukina Champions League, muze tujye gukina Champions League. Ariko iyi tike nituyibura guys, bizaba bibaye ibisusa cyangwa babyita ngo bidari n'ibisusa. So reka mbashimire cyane rero kuba mwafashe umwanya wanyu mukabana nanjye. Umukobwa wanjye ariko mamagara cyane ngo nzi turyame, ariko n'ubundi murabizi abadade ntabwo tujye turyama. So it is what it is. Nabashimira cyane ko twabanye. Ikindi rwose niba utarakora subscribe uri gucikanwa, nshimira abantu mwakoze subscribe. We are heading turabura a very small number of people kugira ngo tugere ku 1,000 cy'aba subscribers. You guys share this video, tell your people to come and watch. Aravista ndabakunda cyane, ciao.